Jodi no norokni nogobo cherai tongui tongkha hinkhe o cherai rok pizza burger tei kwbangma fast food rok hamjagui tongkha hinkhe tabukni simi no borok no phwrwngdi omo chanani hamya omo chakha hinkhe bemar kotor manjagui phano langma ariwi mano jatrepot hini sikrinani nangnai tamni hinkhe omo hai kaisa kaini news ya kwbangma no chung social media o nugui mankha tei ani channel ni through tui bo norok koyekta video nugui nai mankha na je pizza burger chama bai khoroksa bwrwi ni langma arikha khoroksa chwla ni langma arikha tei bwta bwphai ni langma arikha omo hai kwbangma video no rijak tongo baksa baksa keba nugui mankha na baksa baksa keba o video rok nungya phano wngui mankha na phiaba tabuk omo hai generation ni salo fast food hingkhe joto cherai rok no hamjaklaio mai chaoi mandrok ni simi no o fast food hingkhe machakha hinkhe borok belai kheno thokjago tei buma buphano hinkhe fast food chanani bagui amsaksa khe koyo je buma bupha bo riyai tongmanya fast food chanani bagui mario umorkaya phano hinkhe baksa baksa jagao khe je momo to healthy hinui sajago chini sorini bagui phiaba o momo chaoi porjonto se thwima rok nukha chwng food poisoning rok wngui belai kheno wanajaknai momo no chwng belai kheno healthy hinui chalaio omo to kaisa steam khlaijak se healthy no hinui mano ar jaga kunu thok ingredients rok tei hamya chemical ama hai kunu kwrwi phiaba amo chaoi porjonto se thwiyo hinkhe tamo sasinai street side ni fast food rok chanani belai kheno kirima sincha tabukni hai salo jodi no norokni bwsarok bo fast food chanani shoking wngui tongkha hinkhe norok o video no first to last jora kaham khai choya sak nai di haikhe norok o video no naimani yagulo alert eba kheba aware sabdan bo tongui mannai aboni bagui ani o video no first to last jora choya sak naidi amrohani faimani o news no khanamani yagulo norok bo belai kheno wanajakna o chikon sa chaya pul khlaimani bagui khoroksa bwsajak ewa kheba cherai bwrwi langma ariwi thangkha norok bo belai kheno wanajaknai obo khanamani yagulo Uttar Pradesh no o 11 class o poriwi tongnai bwrwi salbrum no bo fast food chao phung aikha hinkhe no order se khlaina haro swkang fast food jemon pizza burger french fries tei kwbangma chajaknai rok tongo omorok no se swkang order khlainagrao kunu chaya kwrwi omo hai salbrum no borok school ni phaitwi bo chakha thangtwi bo chakha tei nogo haino tongphuru holiday phuru rogo bo order khlaimang chawi tongo amsuksa khe addict wngui thangkha jebo chawi mang tongkha o fast food rok no puila fast food chama jorao hinkhe to health rok pura kaham healthy no wngui phaimani sori sakeram tongmani kisa kisa phungui phaimani phiaba trwk amsuksa khe fast food lomui thangkha trwk hinkhe boni sago phankwrwi rok wngnani chengkha phankwrwi ni bisingo food poisoning rok wngkha o fast food chamang doctor rok check up khlaiwi saimankha je boni bwkhao kwpla wngjak o fast food chawi bwkhao simiya je stomach tongmani chini chamung chawi je tongrokmani bohok obo kwpla wngui paikha fast food chamang belai kheno wanajaknai fast food chama bai o 11 class o poriwi tongnai ahana bumungni bwrwi fast food chamang no thwinani nangkha tei jephuru doctor rok check up khlaikha afuru bono ar jaga kunu phan treatment rewi maliya ulta Delhi hospital kotoro refer ma khlaikha phiaba ar jaga phano bono narokmanani sombhob ama hai wngliya paribani borok rok sawi khwnarika ahana fast food chanani hinkhe belai kheno shocking bo phung sari tibor omo hai kunu jorasiya jephur phano fast food order khlaiwi chao tei bazar o thangtani phaitani himtani jephur phano fast food mangse chawi tongo jemon tabuk bupha bazar o thangkha hinkhe afuru fast food kwcharo phaikha hinkhe fast food kwcharo ama hai mang fast food mang choya sak chai tongo hinkhe puilani simi sawi khwnari wana tama wngkha UP ni Ghaziabad amroha o khoroksa bwrwi a jorao bo fast food chawi thuka horo phiaba a hor kuthugo no 12:01 digi o bini bohogo belai kheno sajakka tei o samani soijo khlaijaknai amo haya amsike sajakka
Aboni yagulo kheno ganani hospitalo talanglai thanglaika buma bufa talangai thangmani yagulo arjagao bono nargui manliya hospital kotor Delhi o refer khlai rohorka aro talangmani yagulo doctor check up khlai saimanka je boni bubuksa rok srabjak tei bubuksa tei stomach rok pajak joto kapla paijak o fast food chamani bagui hini saimanya haifano ajrao hingke Jepro buma bufano sengkha tamni bagi amahai ingka bo tamo bisi sako kini sengmani yagulo keno fast food mang hini sajaka apro keno fast food ni badi bo kun phano jaya amahai healthy manei rok hini sama sikere hini saiman mani yagulo doctor rok apro ke sikha obo fast food chawi se amahai bini stomach kapla ongo tei bini bobok sarok srabai thangbai ka aboni yagulo bono operation khlaiui joto je bobok srabai tangmani tei kaplangai tangmani stomach rok obono operation khlaika operation khlaimani yagulo 4 din a hospital no admit khlai tonika aran tongto tei bono treatment dogri rikha bithi borai rok sarikha operation khlaibai mani yagulo 4 din ni yagulo kheno bini saksori rok kisa hamka apro ke bohok sawi tongma rok bo kisa holika himui rok bo mankha bo ajrao hingke Nong ni borok rok bo haike bo bohok samani hama nugui tei himui tongtok jatoki tongmani nugui belai kheno bwkha kha srangjak laikha Fia ba haike tongmang salni ni yagulo robibar ni hore ke pura kaham no tongmani fia ba sombani salo hingkangke phungni 8 digi hayo bono kwthaise mansi o ajrao hingke wansuk laikya horogo kuno mungsa subo bohok rok sajakana amon bagui sak saimanya langma chokha bini haike phungo ke kwthai mankha belai kheno kirima sincha amahai fast food chana rokni bagui wasiwana siwo amahai fast food rok no jaya tongman kheno kaham tamni hingke amahai fast food chamani bagui se langma ari o hingkangke cherai rok no amahai chariya tongman kheno kaham